Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Nokię 6510 z 2002 roku. Tutaj myślę, że wiele osób, moich widzów, tutaj czekało na ten model telefoniku. Telefonik posiada już 18 lat. Jak widzicie, naprawdę bardzo tutaj małych rozmiarów jak na tamten okres czasu. Nasz telefon bardzo atrakcyjnie wygląda. To na całe szczęście udało mi się go naprawić. Tak naprawdę nie naprawić, tylko odblokowałem tutaj blokadę SIM-Lock i blokadę naszego telefoniku, bo były właśnie dwie blokady. Blokada SIM-Lock i blokada naszego telefoniku. I teraz mogę tutaj śmiało Wam pokazać, jak on wygląda. Tutaj zrobimy sobie oczywiście też demontaż tego telefoniku, posłuchamy dźwięki i inne tutaj jego funkcje. Tutaj spójrzcie oczywiście na przedniej ściance, są otwory na nasz głośniczek od rozmów. Dość wygodna klawiatura w tym przypadku i dość tutaj dużych rozmiarów nasze klawisze. Na bocznej ściance zobaczymy tutaj port podczerwieni, naszą IRDę. Telefon tu nie posiada kolorowego wyświetlacza, ale posiada ciekawe właśnie IRDę. Na drugiej bocznej ściance widzimy klawisze ściszania i pogłaszania. Tutaj w tym przypadku są już troszkę strasznie zmęczone. U samej góry włącznik i włącznik naszego telefoniku. Tutaj następnie widzimy otwory na nasz główny głośnik. Tutaj prawdopodobnie tak jest i na tyle znajdują się otwory na naszą smycz oraz tutaj wygrawerowany napis marki Nokia. I sam dół tu widzimy oczywiście ładowanie pierwsze. Po drugiej stronie widzimy słuchawki 2,5, otwór na nasz mikrofon i tutaj pewnie jakieś złącze, być może pewnie na stacja jakaś dokująca w samochodzie czy coś w tym rodzaju. Teraz sobie zobaczymy naszą baterię, tę oryginalną. W tym przypadku jest bateria podobna jak w Nokii 330, tylko troszkę mniejszych tutaj rozmiarów. Tutaj bateria BLB2 posiada tutaj, nie widać nawet, czy posiada jakieś amperogodziny, no posiada na pewno, ale nie widać właśnie ile. Została wyprodukowana tutaj w Węgrzech, widzimy. Tutaj druga strona pusta. I sobie zobaczymy jeszcze informacje na naszej nalepce. Tutaj model 6510, wersja naszego tutaj softu NPM9. Model został wyprodukowany w Finlandii i jeszcze widzimy 2002 tutaj kodę. Tu jest fajna wsówka naszej karty tutaj SIM. Dość fajne widzę rozwiązanie w Nokii. No i dobra, teraz sobie telefon uruchomimy, no i zobaczymy te jego wszystkie funkcje. Co tam w trawie piszczy. Tu sobie ustawiamy datę i godzinę przy starcie naszego telefoniku. Tutaj dość oporowo trochę te klawisze widzę funkcjonują. No i dobra, sobie przejdziemy teraz do naszego menu. Tu widzimy oczywiście wiadomości. Te wiadomości, tak jak wspominałem, pisałoby się bardzo tutaj wygodnie, dość wygodne klawisze. Dość ciekawy telefonik pod tym względem. Później spis połączeń, nasze profile, ustawienia. Tutaj w ustawieniach pewnie mamy dźwięki oryginalne. To sobie może posłuchamy od razu dźwięki. Tutaj ten telefon widzimy, że posiada naprawdę bardzo dużą ilość dźwięków, więc naprawdę jest w czym wybierać. Tu mamy dźwięki. Sobie pojedziemy od samej góry. 3, 2, 1.
No i jak słyszeliście, telefon posiada tutaj 36 dzwonków, bo 3 akurat były nieoryginalne, ale tutaj fajnie się je posłuchało. Tutaj spójrzcie, już 12 minuta, a to praktycznie nic w tym telefonie nie pokazałem, tylko i wyłącznie dźwięki. To jeszcze możemy zobaczyć oczywiście budzik, ustawienia nasze daty i godziny, ustawienia połączeń, telefonu, dzwonków, to język polski, powitanie. Tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Oczywiście przywróć ustawienia fabryczne naszego telefoniku, zabezpieczenia, ustawienia modemu GPRS, akcesoria, tutaj mikrozestaw, pętla. Tutaj dość ciekawy naprawdę telefon, dość funkcjonalny jak te lata. Tutaj bez kolorowego wyświetlacza. I teraz przejdziemy do naszych gierek. Tutaj zobaczymy nasze gierki. Pierwszy Snake, oczywiście najbardziej popularna gierka na nasze Nokie. Tak jak podobnie w Nokii 30 taka sama gierka, tutaj nic nie jest ulepszonego. To samo gramy sobie w wężyka. Wychodzimy z tej gierki. Druga gierka. Tutaj też ciekawa gierka. Chyba w Nokii 30 jej nie było. Tu musimy oczywiście szybko taką samą figurę sobie znaleźć. I pierwsza runda załatwiona. No i później oczywiście będą trudniejsze rundy, będzie więcej kwadracików i musimy więcej szukać tych samych podwójnych elementów. Tutaj oczywiście mamy czas. Wychodzimy sobie z tej gierki. I kolejna. Tam już pamiętam z Nokii 10. Bardzo ciekawa gierka. Tu się strzelało pewnie o trójeczką. Tu poruszamy się 8 i 0. Do góry 8, z 0 na dół. Kolejna gierka. To też jest bardzo dobrze pamiętana. Grało się na komputerach, tych starszych. Bardzo popularna gierka. Bardzo dobrze znana. Tutaj oczywiście musimy nie dopuścić, żeby nam ta kuleczka spadła na sam dół. Musimy ją cały czas wybijać. I tyle, jak widzimy, 4 giereczki tu w tym telefonie są, więc jest co zagrać nawet na takim malutkim wyświetlaczu. Kalkulator, lista naszych spraw, notatki, kalendarz, port tutaj jedy widzimy tutaj w tym miejscu. Niechcąco wyszedłem. Kalendarz, port, radio, no w tym przypadku widzicie mamy radio, więc tu otwór na słuchawki tutaj idealnie się sprawdza na naszego radia. I dodatki, tu mamy dyktafon. Co ciekawe, w tym telefonie mamy dyktafon, nagrywanie. Spróbujemy sobie tu nagrać jakiś dźwięk. Tutaj nagram siebie. Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj zobaczymy, czy w ogóle to nagranie tutaj się jako tako otworzy. I otwieramy sobie nagranie. Tutaj bardzo cicho słyszę, chyba głośnik siadł. Albo mikrofon. Ale tak czy inaczej to działa, ale słabo słychać. U mnie akurat w moim przypadku jest coś nie tak. Chyba z mikrofonem. Portfel, tutaj opcja, która jest tutaj bardzo popularna w Nokiach. Polecenie głosowe, minutnik, stoper. No i tyle. Powiększe usługi internetowe i plus mega. Też nie wspomniałem o naszym wyświetlaczu. Tutaj podświetla nie jest w kolorze niebieskim. Chyba dobrze znana Nokia właśnie w kolorze niebieskim. Tutaj podświetlanie dość tutaj się odróżnia od innych Nokii. No i dobra, i to wszystko jeśli chodzi o ten model telefonu. Tutaj o tą Nokię z 2002 roku, Nokia 6510. I teraz zabieramy się tutaj do demontażu. Tutaj demontaż nie powinien być jakiś trudny. Tutaj podobnie jak w Nokiach, tej banalnie prostej, tutaj sobie podwadzamy naszą przednią budowę. No tutaj samoczynnie nam odchodzi.
I teraz zabieramy się do odkręcenia śrubeczek. Tu będzie 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Teraz tutaj muszę zmienić naszego Torxa. Tutaj zobaczymy sobie, czy ten podejdzie. Tak. I tu musimy użyć Torxa. Tutaj spójrzcie. Akurat tutaj chyba nie widać. W sumie jak zawsze praktycznie. Troszkę obniżę. Teraz może się uda. Tutaj jest to Torx T6H. O, teraz idealnie zapało. Taki Torx popularny tak naprawdę w starych Nokiach i w większości tych starszych telefonów. Mamy do odkręcenia 6 śrubeczek, więc sobie je odkręcamy. Tutaj widzę, że są wszystkie jakoś poluzowane. Tutaj pewnie ktoś niejednokrotnie grzebał w tym mini telefoniku. Niestety, ale jak widzę, że telefon działa, to jest ok. Pewnie na budowie są pozrywane. A tutaj jeszcze widzimy, w tym przypadku troszkę ciężko odchodzi. Sobie spróbujemy wyciągnąć. Tutaj jest zablokowany. No, ale bez tego spróbujemy to wyciągnąć wszystko. Tutaj spójrzcie. Tu są dwie blokady. Tu jest jedna w tym miejscu. I po drugiej stronie tu jest blokada. To są te główne blokady, które tutaj trzymają wszystkie te nasze elementy wewnątrz. I tutaj zobaczmy, możemy już wymienić nasz głośniczek główny. Tutaj u samej góry, następnie jeśli chodzi tutaj o tą całą nakładkę, klawiaturki, wyświetlacz, to jest tak bardziej wszystko spojone, więc najlepiej sobie to wymieniać całościowo. Oczywiście moglibyśmy to wymienić jakoś tak oddzielając, ale tutaj raczej bym nie radził, bo ta tutaj obudowa się raczej tutaj łamie i psuje szybko, jest dość lipna. Tutaj zobaczymy naszą płytę główną, jest naprawdę bardzo tutaj małych rozmiarów. No jak telefon mały, to i tutaj płyta mała. Tutaj mamy port tej IRDY, tutaj w tym miejscu. To wszystko jest, widzimy, spojone wraz z płytą główną, więc sobie tak szybko tego nie wymienimy. Jeśli chcemy we własnym tutaj zakresie, w domowym zaciszu, tutaj złącze karty SIM, złącze tutaj baterii i inne elementy. Tutaj nie wyciągnąłem naszej karty SIM, ale to nam nie przeszkadzało, widzicie, tu wypadło nam całe złącze. Tu mamy wibracje, które możemy wymienić, całą kostkę. Też jest w prosty sposób tutaj wymienna, widzicie. I tu mamy jakieś jeszcze złącze naszej antenki zasięgowej. No i my sobie to z powrotem wszystko wkładamy na swoje miejsce. Tutaj zakładamy z powrotem naszą płytę. I tutaj nasz cały ten przód zakładamy na swoje miejsce. Tutaj, no i mocujemy te dwie blokady, które tak naprawdę tutaj troszkę trzymają. O, tutaj widzimy problem. W tym miejscu ta śrubka niestety się tutaj uszkodziła. I przykręcamy tutaj wszystkie 6 śrubeczek. O, widzimy, tutaj puściła w tym miejscu. Tu sobie może ją spróbujemy nadstawić. Możemy jeszcze, tu możemy położyć tak sobie prowizorycznie, tutaj jak widzicie, tu są te od kolejnych. Musi być z drugiej strony. Tutaj przerwę film, nie chcę przedłużać. O, i tutaj w tym miejscu założyłem. Spójrzcie. Tutaj niestety po lewej stronie nie będzie.
A ktoś tu się nie bał i niestety pourywał wszystko. No i teraz sobie przykręcamy te śrubki. Wszystkie na swoje miejsce. No cóż się trochę dziwić, jak Nokia tutaj posiada już 18 lat. To nawet może ze starości już te, w zależności w jakich warunkach ten plastik tutaj leżał, to mógł się po prostu samoczynnie to naprawdę tutaj pęknąć. Może jakieś były tutaj rzucania, upadki, no i tak się po prostu stało z wiekiem czasu, że to wszystko niestety się tutaj wszystko rozkłada. To oczywiście już wszystko przykręcone. Teraz sobie tutaj oczywiście musimy przetrzeć nasz wyświetlacz tutaj z tych brudów, z tych niepotrzebnych odcisków palców i innych zanieczyszczeń. Jeśli to już mamy, zakładamy z powrotem naszą nakładkę klawiaturki, zakładamy nasz tutaj cały przód, od samej góry najlepiej. I zobaczymy, czy po takim tutaj demontażu nasz tutaj telefonik z 2002 roku się tutaj uruchomi poprawnie. Jak widzicie, wszystko działa, tak być powinno, klawisze działają, tutaj wyświetlacz działa, tylko trochę tak oporowo to działa. W sumie tak jak wcześniej działało. No i dobra, no tylko tyle na dzisiaj w tym filmiku. Zachęcam Cię do oglądania moich kolejnych filmików z udziałem Nokii, Sonessonów i innych telefonów klasyczno-dotykowych. Więcej informacji odnośnie tego modelu tej Nokii 6510 sobie znajdziesz pod tym filmem. Ja Cię oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i komentarza tutaj pod tym filmem oraz do oglądania filmików w całości. Dzięki temu wspierasz mój kanał i moje filmy na tym kanale właśnie. Cześć!